Bienvenue à toi dans Temps de prière, un lieu où les cœurs se rassemblent dans la présence du Dieu vivant. Ici, nous croyons que la prière traverse toutes les frontières, relie les âmes et fait descendre la puissance du ciel sur la terre. Ce moment n'est pas une simple rencontre. C'est un rendez-vous divin. C'est une convocation céleste pour tous ceux qui ont soif de paix, de foi et de renouveau spirituel. Avant d'aller plus loin, je t'invite à faire un geste symbolique. Écris le nom de ton pays dans les commentaires. Oui, fais-le avec foi, car lorsque tu nommes ton pays, tu invites Dieu à y répandre sa lumière, sa protection et sa bénédiction. Ce simple acte devient une prière silencieuse qui s'élève jusqu'au trône du Très-Haut. Ici, chaque voix compte, chaque prière a une puissance. Chaque pays, chaque famille, chaque personne est précieuse aux yeux de Dieu. Alors, abonne-toi, partage ce moment de grâce et unissons nos cœurs dans un même élan spirituel. Bienvenue à Temps de prière, là où le ciel rencontre la terre et où Dieu transforme les vies. Personne n'est à l'abri des épreuves de la vie. Même le chrétien le plus fervent que tu connaisses a ses propres combats personnels. La personne la plus gentille que tu aies rencontrée, celle qui semble toujours souriante, cette personne aussi porte ses fardeaux. Mes chers amis, écoute bien ceci. Peu importe le poids que tu portes, peu importe la lutte que tu traverses, le Seigneur pense à toi. Dieu a promis d'être avec toi, quoi qu'il t'arrive. Le Seigneur a dit, « Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point. » Alors, si tu es timide, inquiet ou effrayé, prends courage. Le Seigneur a promis de ne jamais te laisser. Si tu es honteux de ton péché, si tu te sens coupable ou attristé, repens-toi et relève la tête. Dieu ne t'abandonnera jamais. Si tu te sens incapable ou insuffisant, prends courage, car Dieu ne t'abandonnera pas. Tu peux te reposer sur cette promesse. Elle est vraie aujourd'hui, demain et pour toujours. Ni toi ni moi ne pourrons jamais épuiser la miséricorde de Dieu. Nous ne pourrons jamais dépasser ses promesses, car sa parole demeure éternellement vraie. Comprends ceci. Le Seigneur est véritablement miséricordieux, fidèle, juste et toujours bon. Il comprend notre douleur et il désire sincèrement alléger nos fardeaux. Le Seigneur nous donne la force d'avancer dans ces moments où nous pensons ne plus pouvoir continuer. Alors maintenant, élève ta foi, tends ta main vers Jésus. Fais-lui confiance. Retiens sa parole dans ton cœur. Décharge-toi sur lui de tous tes soucis, car il t'aime d'un amour profond et véritable. La foi, c'est la ferme assurance des choses qu'on espère, la démonstration de celles qu'on ne voit pas. C'est croire aux promesses de Dieu, même lorsque nos yeux ne voient rien. La foi dit, « Je n'ai pas besoin de voir physiquement le sang de Jésus pour croire que je suis protégé. Je n'ai pas besoin de voir les anges pour croire à la parole de Dieu, qui dit que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Je n'ai pas besoin de voir le Saint-Esprit pour croire qu'il a la puissance, qu'il est mon consolateur et mon enseignant. » La foi est essentielle à chaque croyant. C'est le cœur même de notre vie chrétienne. C'est par la foi que nous acceptons Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, et c'est par la foi que nous vivons avec joie, sachant qu'une éternité nous attend auprès du Père. L'un des versets les plus puissants sur la foi se trouve dans Hébreux 11, 6. « Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit qu'il existe et qu'il récompense ceux qui le cherchent. Marches-tu par la foi? Vis-tu par la foi? Agis-tu par la foi? La foi est une vie d'action fondée sur la conviction que Dieu contrôle tout. Ne pas s'inquiéter, c'est déjà un acte de foi. Ne pas chercher à tout résoudre par soi-même, c'est encore un acte de foi. Jésus a dit « Que votre cœur ne se trouble point. » Pourquoi?
parce qu'il veut que tu crois qu'il prend soin de tous tes besoins. La foi, c'est faire ta part, c'est-à-dire croire, et laisser Dieu faire la sienne. Ta part, c'est de croire, rien de plus. Puis, tu laisses Dieu agir selon sa volonté. Crois et tiens-toi ferme sur sa parole, car rien n'est impossible à Dieu. La foi solide vient de la connaissance et de la certitude que Jésus-Christ est ressuscité, qu'il a vaincu le diable, la mort et le tombeau. Elle grandit lorsque nous méditons la parole de Dieu, lorsque nous la lisons, la méditons et la gardons profondément en nous. Souvent, la foi forte naît dans les grandes épreuves. Regarde les héros de la foi. Daniel, Paul, Silas, Moïse, tous ont connu des moments terribles. Mais ils ont tenu ferme. Daniel fut jeté dans la fosse aux lions, mais il resta fidèle. Paul et Silas furent battus et emprisonnés, mais ils chantèrent encore. Moïse, face à la mer Rouge, appela Dieu avec confiance. Tous avaient un point commun, une foi inébranlable. Rien ne les a fait plier, car ils savaient que leur Dieu était plus grand que tout. Et toi, lorsque ta foi est mise à l'épreuve, comment réagis-tu? Ton épreuve n'est peu. Être pas une fosse au lion, mais elle te semble peu. Être tout aussi impossible. Souviens-toi de 1 Pierre 1, 6 à 7. Vous êtes dans la joie, quoique maintenant. Puisqu'il le faut, vous soyez attristés par diverses épreuves, afin que l'épreuve de votre foi, plus précieuse que l'or périssable, ait pour résultat la louange, la gloire et l'honneur, lorsque Jésus-Christ apparaîtra. Reste fort dans la foi, ne te laisse pas ébranler, car dès que tu abandonnes les promesses de Dieu, tu es emporté par le tumulte du monde. Jésus-Christ est le seul fondement stable dans un monde changeant. Les circonstances changent, les gens changent, mais la parole de Dieu demeure à jamais. Jésus a dit, « Le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront point. » C'est pourquoi nous pouvons nous appuyer sur lui avec assurance. Être inébranlable dans la foi ne signifie pas ne jamais douter, ni ne jamais craindre, mais rester debout, confiant, même dans la tempête. Comme Daniel, Paul ou Moïse, même quand tout semblait perdu, ils ont continué à croire que connaître Jésus valait plus que tout. Et toi, est-ce que tu chéris Jésus plus que tout? Car il est digne et il veut te donner une vie abondante si tu lui fais confiance et obéis à sa parole. Alors, quand la tempête vient, reste ferme, sois inébranlable, sois fort dans la foi. Père céleste, nous plaçons notre confiance en toi. Soutiens-nous, pourvois à nos besoins, protège-nous et délivre-nous du mal. Dans nos moments de faiblesse, fortifie notre foi. Saint-Esprit, aide-nous à ne pas endurcir nos cœurs, mais à croire pleinement en tes promesses. Seigneur, accorde-nous la foi qui s'appuie sur ta parole. Tu as dit dans Exode 14, « L'Éternel combattra pour vous, et vous garderez le silence. » Donne-nous la force d'Isaïe 40, 29 à 31. Il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles. Nous réclamons la foi qui déplace les montagnes, la foi qui triomphe du doute. Nous déclarons que rien ne pourra nous nuire, car tu nous as donné l'autorité de fouler les serpents et les scorpions. Merci, Seigneur Jésus, pour ton amour sans fin. Tu es notre rocher, notre refuge, notre espérance.
Remplis nos cœurs de cette eau vive dont tu parles dans Jean 7, 38, et que cette eau coule dans nos vies, portant la paix, la foi et la joie. Nous t'appartenons, Seigneur, et nous remettons entre tes mains nos projets, nos rêves et nos vies. Car tant que tu es pour nous, rien ne peut être contre nous. Éternel Dieu, toi qui trônes au-dessus des nations, nous venons à toi avec des cœurs humbles, mais remplis de foi. Tu es celui qui voit tout, qui entend tout, et qui connaît les douleurs de chaque peuple, de chaque foyer, de chaque âme fatiguée. Nous nous unissons aujourd'hui d'un même cœur, d'un même esprit, comme une seule famille, une seule voix dans la prière. Seigneur, regarde chacun de tes enfants qui en ce moment écrit le nom de son pays dans les commentaires. Chaque nom, chaque nation, chaque peuple, chaque famille te lève un cri d'amour et de foi. Vois, Père, leurs larmes, leurs combats, leurs espoirs. Écoute la voix de ceux qui prient pour la paix, pour la guérison, pour la restauration de leur terre. Toi qui n'es pas un Dieu de désordre mais de paix, étant ton règne sur chaque territoire mentionné ici, et même sur ceux qui ne peuvent pas écrire, mais qui prient dans le silence de leur cœur. Nous proclamons que ton esprit descend sur toutes les nations, que les chaînes spirituelles se brisent dans les lieux de tension, que les divisions soient renversées, et que la lumière de ton amour éclaire les ténèbres des guerres, des injustices et du désespoir. Père, répands ton vent de renouveau sur les cœurs brisés, sur les familles éclatées, sur les dirigeants perdus, sur les jeunes en quête de repères, sur les anciens qui ont perdu l'espérance. Nous t'invoquons, toi le prince de la paix, afin que la foi se réveille dans le monde. Là où la peur a pris racine, plante la confiance. Là où la haine a semé la douleur, fais germer l'amour. Là où la pauvreté a vidé les mains, fais couler l'abondance de ta provision. Là où le doute a obscurci les âmes, fais briller la lumière de la foi. Ô Dieu vivant, renouvelle nos esprits, viens purifier nos pensées, nos paroles et nos intentions. Transforme nos regards pour que nous voyions les choses comme toi, tu les vois. Fais-nous marcher dans la vérité, non selon la peur, mais selon la puissance de ton esprit. Donne-nous un esprit renouvelé, affermi, rempli de sagesse, de discernement et d'amour. Brûle en nous tout ce qui n'est pas conforme à ta volonté et fais de nos cœurs des autels de feu pour toi. Nous déclarons qu'aucune nation n'est oubliée, qu'aucune voix n'est insignifiante. Tu entends les prières des puissants comme celles des humbles. Tu visites les grandes villes comme les petits villages. Tu entends les cris des mères, des enfants, des pasteurs, des ouvriers, des étudiants, des malades, des prisonniers, des réfugiés. Tu es le Dieu qui veille sur chacun, qui console, qui relève et qui restaure. Alors, nous t'adorons, Père, pour ton amour sans mesure. Nous croyons que ce temps de prière n'est pas vain. Nous croyons que pendant que nous parlons, les cieux s'ouvrent. Nous croyons qu'à travers chaque écran, chaque cœur reçoit quelque chose de nouveau. Une paix, une force, une foi renouvelée. Oui, Seigneur, c'est un nouveau souffle. C'est le souffle de ton esprit qui visite les nations, qui guérit les blessures, qui unit les cœurs, qui réveille les âmes endormies. Ô Dieu de gloire, fais de ce moment une semence de transformation mondiale. Que de cette communauté de prière jaillisse une génération de croyants forts, aimants, courageux et remplis du Saint-Esprit. Que nos paroles deviennent des flèches de lumière contre les ténèbres et que,
de la terre jusqu'aux cieux, ton nom soit glorifié à jamais. Car toi seul es digne de louange. Toi seul est notre refuge. Toi seul est notre espérance. Ô Dieu de miséricorde, nous voici encore prosternés devant toi, unis d'un même cœur, d'un même cri, d'un même désir. Voir ton règne s'établir dans nos vies et dans le monde entier. Tu es le Créateur des nations, le Maître du temps, celui qui détient la clé de chaque destin. Et aujourd'hui, nous t'appelons de tout notre être pour une chose. Guéris nos terres, guéris nos cœurs, restaure nos nations. Combien de peuples sont fatigués, Seigneur? Combien de familles pleurent en silence? Combien de nations saignent dans leur âme, prisonnières des guerres, de la corruption, des divisions et du désespoir. Mais nous croyons que rien n'est trop grand pour toi. Rien n'est trop brisé pour être réparé. Rien n'est trop perdu pour être retrouvé. Oui, Dieu vivant, fais renaître la lumière dans nos ténèbres. Nous prions pour tous ceux qui ont perdu la foi à cause de la douleur. Nous prions pour ceux qui ont cessé d'espérer parce que la vie les a trop blessés. Nous prions pour ceux qui ont été trahis, humiliés, rejetés et qui doutent maintenant de ton amour. Père, montre-leur que ton amour est plus fort que leurs blessures. Montre-leur que ton pardon est plus grand que leurs fautes. Montre-leur que tu n'as jamais détourné ton regard d'eux. Répands ton baume de guérison sur les âmes fatiguées. Là où il y a eu trahison, restaure la confiance. Là où il y a eu mort, fais renaître la vie. Là où il y a eu ruine, rebâtis sur ton roc. Là où il y a eu haine, que l'amour jaillisse à nouveau comme une source pure. Là où le désespoir a planté ses racines, plante la foi. Cette foi vivante qui déplace les montagnes et transforme les déserts en jardins fertiles. Dieu d'amour, nous t'invitons à visiter chaque nation. Que ton vent souffle depuis les quatre coins de la terre, qu'il purifie les atmosphères spirituelles polluées par la peur, le mensonge et la division, qu'il balaie la haine et le découragement, et qu'il apporte un renouveau de foi, une fraîcheur céleste, un feu nouveau dans le cœur de tes enfants, Seigneur. Que les dirigeants du monde soient touchés par ta sagesse, qu'ils cessent de s'appuyer sur leur orgueil et qu'ils s'humilient devant toi, qu'ils recherchent la paix plutôt que la guerre, la vérité plutôt que le pouvoir, la justice plutôt que la domination. Donne-leur des cœurs de serviteurs, non de tyrans, des cœurs de pères et de mères pour leur peuple, non de prédateurs pour leurs intérêts. Nous prions aussi pour l'Église, ton épouse, répandue sur toute la terre. Réveille les pasteurs, les chantres, les intercesseurs, les prophètes et les fidèles. Ranime la flamme de la prière dans les maisons, dans les familles, dans les rues et jusque dans les cœurs les plus endormis. Fais naître un nouveau mouvement d'amour, d'unité et de sainteté parmi ton peuple. Que l'Église cesse de se diviser et qu'elle devienne une armée de lumière qui avance dans la puissance du Saint-Esprit. Nous déclarons que les nations ne sombreront pas, car toi, Seigneur, tu es leur espérance. Nous déclarons que la terre appartient à l'Éternel et que tout genou fléchira devant ton nom. Nous déclarons que les cieux s'ouvrent sur cette génération et qu'un souffle nouveau traverse les continents, apportant guérison, paix et restauration. Que cette prière devienne une onde spirituelle qui touche ceux qui écoutent, qu'elle ravive la foi des découragés, qu'elle relève ceux qui étaient tombés et qu'elle rallume le feu de la foi dans le cœur des nations. Nous croyons qu'un renouveau commence maintenant, un temps de guérison, un temps de grâce, un temps de réveil mondial. Et nous disons ensemble, d'une seule voix, dans l'unité de l'Esprit, Seigneur éternel, toi qui scrutes les profondeurs des cœurs,
Nous venons encore à toi, humbles et reconnaissants, car chaque souffle que nous prenons est un témoignage de ton amour infini. Aujourd'hui, nous déposons à tes pieds tout ce qui pèse dans nos âmes, les peurs silencieuses, les blessures cachées, les inquiétudes que nous ne disons à personne. Tu vois tout, Seigneur, même les larmes qui ne coulent pas. Tu entends les soupirs que personne d'autre n'entend. Père, nous avons besoin de ta paix, cette paix qui dépasse toute intelligence, cette paix qui guérit sans bruit, cette paix qui restaure même ce que le monde croyait perdu. Remplis nos cœurs d'un calme divin, même au milieu des tempêtes. Quand nos pensées s'agitent, que ton esprit ramène le silence. Quand la peur veut prendre place, que la foi s'élève comme un bouclier. Quand les ténèbres veulent envahir nos maisons, que ta lumière se lève, éclatante et victorieuse. Seigneur, visite chaque foyer représenté dans cette prière. Visite chaque maison où ton nom est invoqué, chaque famille en lutte, chaque couple au bord de la rupture, chaque parent épuisé, chaque enfant égaré. Étends ta main puissante sur nos familles et restaure ce que l'ennemi a tenté de briser. Répands l'amour là où il y a la froideur, la compréhension là où il y a la dispute, le pardon là où il y a la rancune. Que nos foyers deviennent des autels de prière, des lieux de paix, des refuges où ton esprit réside jour et nuit. Seigneur, restaure la communication dans les familles, là où les mots blessants ont semé la distance. Que ton esprit ramène la douceur et la compassion. Apprends-nous à écouter sans juger, à parler avec amour, à bâtir avec patience. Fais de chaque père un pilier de sagesse et de protection. Fais de chaque mère une source de paix et de lumière. Fais de chaque enfant un héritier de ton royaume et un témoin de ton amour. Seigneur, guéris aussi nos âmes fatiguées. Trop souvent, nous portons des masques de force alors que nos cœurs crient à l'intérieur. Mais toi, Seigneur, tu vois au-delà des apparences. Alors, touche nos blessures les plus profondes. Là où l'amertume s'est installée, verse ton pardon. Là où la peur a pris racine, plante la confiance. Là où la honte a pris place, répands ton amour inconditionnel. Apprends-nous à te confier nos fardeaux sans les reprendre après la prière. Apprends-nous à reposer nos âmes entre tes mains et à te faire confiance sans condition. Fais grandir en nous une foi stable, une foi mature, une foi solide comme le roc, même lorsque les vents soufflent et que tout semble s'écrouler. Seigneur, restaure notre intimité avec toi. Ramène-nous dans le lieu secret de la prière, là où nos cœurs s'unissent à ton cœur. Redonne-nous la passion de te chercher, la joie de t'adorer, la faim de ta parole. Ranimez en nous la flamme du premier amour, celle qui brûle sans se lasser, celle qui ne se refroidit pas malgré les épreuves. Que notre relation avec toi soit vivante, profonde et constante. Et Seigneur, dans ce monde agité, fais de chacun de nous un instrument de paix. Là où il y a la haine, fais de nous des semeurs d'amour. Là où il y a le doute, fais de nous des porteurs de foi. Là où il y a la peur, fais de nous des voix d'espérance. Que nos paroles soient des sources de vie. Que nos gestes témoignent de ton amour. Et que nos vies reflètent ta gloire partout où nous passons. Ô Dieu Tout-Puissant, bénis les familles de tous ceux qui prient avec foi en ce moment. Protège-les de tout mal visible ou invisible. Couvre-les de ton sang précieux. Entoure-les d'anges puissants et fais d'eux des lumières qui brillent dans leur communauté. Nous croyons, Seigneur, qu'un changement s'opère.
Nous croyons qu'un souffle de paix descend maintenant dans les cœurs et dans les maisons. Nous croyons que les chaînes spirituelles tombent, que les blessures se ferment, que la joie revient et que ton esprit agite avec puissance. Dieu d'éternité et de gloire, toi qui tiens le monde dans tes mains, nous venons encore nous prosterner devant toi, reconnaissant que toute bénédiction véritable vient de ton trône. Tu es le Dieu qui pourvoit, celui qui ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Tu es celui qui nourrit les oiseaux du ciel, qui revêt les fleurs des champs, et pourtant, combien plus précieuses sont nos vies à tes yeux. Éternel, nous déposons devant toi nos besoins, nos fardeaux, nos défis financiers, nos projets encore inachevés, nos rêves suspendus. Nous croyons que tu es le Dieu de l'abondance, non de la pénurie. Tu es celui qui donne sans mesure, celui qui multiplie les ressources, celui qui fait pleuvoir la grâce là où il n'y avait que sécheresse. Apprends-nous à dépendre de toi et non de nos propres forces. Apprends-nous à placer nos finances, nos entreprises, nos carrières et nos talents entre tes mains puissantes. Car c'est toi qui donnes le pouvoir de réussir. Bénis le travail de nos mains, Seigneur. Que chaque effort sincère soit couronné de fruits. Là où certains voient la porte fermée, ouvre une issue miraculeuse. Là où le découragement s'installe, insuffle le courage de recommencer. Que nos vies deviennent des témoignages vivants de ton secours et de ta fidélité. Père, répands aussi la santé divine sur ton peuple. Tu es le Dieu qui guérit, celui qui restaure, celui qui relève. Étends ta main sur chaque personne malade, affaiblie, découragée. Là où les médecins ont dit « c'est impossible », montre que rien n'est impossible pour toi. Restaure les corps fatigués, fortifie les esprits brisés, relève les âmes qui ont perdu espoir. Que la force du Saint-Esprit circule dans chaque fibre, chaque organe, chaque pensée. Que ton souffle de vie repousse toute maladie, toute angoisse, toute oppression. Seigneur, renouvelle aussi notre force spirituelle. Nous vivons dans un monde qui épuise l'âme. Mais toi, tu es notre source intarissable. Et des plus, des dépris, et des prix. Nous vivons dans un monde qui épuise l'âme. Fais couler en nous les rivières d'eau vive promise par ton Fils. Remplis nos cœurs d'une passion nouvelle pour toi. Donne-nous une foi inébranlable, une confiance qui ne tremble pas, une endurance qui ne faiblit pas. Ô Dieu de miséricorde, nous voici encore prosternés devant toi, unis d'un même cœur, d'un même cri, d'un même désir. Voir ton règne s'établir dans nos vies et dans le monde entier. Tu es le Créateur des nations, le Maître du temps, celui qui détient la clé de chaque destin. Et aujourd'hui, nous t'appelons de tout notre être pour une chose. Guéris nos terres, guéris nos cœurs, restaure nos nations. Combien de peuples sont fatigués, Seigneur? Combien de familles pleurent en silence? Combien de nations saignent dans leur âme, prisonnières des guerres, de la corruption, des divisions et du désespoir? Mais nous croyons que rien n'est trop grand pour toi. Rien n'est trop brisé pour être réparé. Rien n'est trop perdu pour être retrouvé. Oui, Dieu vivant, fais renaître la lumière dans nos ténèbres. Nous prions pour tous ceux qui ont perdu la foi à cause de la douleur. Nous prions pour ceux qui ont cessé d'espérer parce que la vie les a trop blessés. Nous prions pour ceux qui ont été trahis, humiliés, rejetés et qui doutent maintenant de ton amour. Père, montre-leur que ton amour est plus fort que leurs blessures. Montre-leur que ton pardon est plus grand que leurs fautes. Montre-leur que tu n'as jamais détourné ton regard d'eux.
Répands ton baume de guérison sur les âmes fatiguées. Là où il y a eu trahison, restaure la confiance. Là où il y a eu mort, fais renaître la vie. Là où il y a eu ruine, rebâtis sur ton roc. Là où il y a eu haine, que l'amour jaillisse à nouveau comme une source pure. Là où le désespoir a planté ses racines, plante la foi. Cette foi vivante qui déplace les montagnes et transforme les déserts en jardins fertiles. Dieu d'amour, nous t'invitons à visiter chaque nation. Que ton vent souffle depuis les quatre coins de la terre. Qu'il purifie les atmosphères spirituelles polluées par la peur, le mensonge et la division. Qu'il balaie la haine et le découragement. Et qu'il apporte un renouveau de foi, une fraîcheur céleste, un feu nouveau dans le cœur de tes enfants, Seigneur. Que les dirigeants du monde soient touchés par ta sagesse. Qu'ils cessent de s'appuyer sur leur orgueil et qu'ils s'humilient devant toi. Qu'ils recherchent la paix plutôt que la guerre, la vérité plutôt que le pouvoir, la justice plutôt que la domination. Donne-leur des cœurs de serviteurs, non de tyrans. Des cœurs de pères et de mères pour leur peuple, non de prédateurs pour leurs intérêts. Nous prions aussi pour l'Église, ton épouse, répandue sur toute la terre. Réveille les pasteurs, les chantres, les intercesseurs, les prophètes et les fidèles. Ranime la flamme de la prière dans les maisons, dans les familles, dans les rues et jusque dans les cœurs les plus endormis. Fais naître un nouveau mouvement d'amour, d'unité et de sainteté parmi ton peuple. Que l'Église cesse de se diviser et qu'elle devienne une armée de lumière qui avance dans la puissance du Saint-Esprit. Nous déclarons que les nations ne sombreront pas, car toi, Seigneur, tu es leur espérance. Nous déclarons que la terre appartient à l'Éternel et que tout genou fléchira devant ton nom. Nous déclarons que les cieux s'ouvrent sur cette génération et qu'un souffle nouveau traverse les continents, apportant guérison, paix et restauration. Que cette prière devienne une onde spirituelle qui touche ceux qui écoutent, qu'elle ravive la foi des découragés, qu'elle relève ceux qui étaient tombés et qu'elle rallume le feu de la foi dans le cœur des nations. Nous croyons qu'un renouveau commence maintenant, un temps de guérison, un temps de grâce, un temps de réveil mondial. Et nous disons ensemble, d'une seule voix, dans l'unité de l'Esprit, Seigneur éternel, toi qui scrutes les profondeurs des cœurs, nous venons encore à toi, humbles et reconnaissants, car chaque souffle que nous prenons est un témoignage de ton amour infini. Aujourd'hui, nous déposons à tes pieds tout ce qui pèse dans nos âmes, les peurs silencieuses, les blessures cachées, les inquiétudes que nous ne disons à personne. Tu vois tout, Seigneur, même les larmes qui ne coulent pas. Tu entends les soupirs que personne d'autre n'entend. Père, nous avons besoin de ta paix, cette paix qui dépasse toute intelligence, cette paix qui guérit sans bruit, cette paix qui restaure même ce que le monde croyait perdu. Remplis nos cœurs d'un calme divin, même au milieu des tempêtes. Quand nos pensées s'agitent, que ton esprit ramène le silence. Quand la peur veut prendre place, que la foi s'élève comme un bouclier. Quand les ténèbres veulent envahir nos maisons, que ta lumière se lève, éclatante et victorieuse. Seigneur, visite chaque foyer représenté dans cette prière. Visite chaque maison où ton nom est invoqué, chaque famille en lutte, chaque couple au bord de la rupture, chaque parent épuisé, chaque enfant égaré. Étends ta main puissante sur nos familles et restaure ce que l'ennemi a tenté de briser. Répands l'amour là où il y a la froideur, la compréhension là où il y a la dispute, le pardon là où il y a la rancune. Que nos foyers deviennent des autels de prière, des lieux de paix,
des refuges où ton esprit réside jour et nuit. Seigneur, restaure la communication dans les familles, là où les mots blessants ont semé la distance. Que ton esprit ramène la douceur et la compassion. Apprends-nous à écouter sans juger, à parler avec amour, à bâtir avec patience. Fais de chaque père un pilier de sagesse et de protection. Fais de chaque mère une source de paix et de lumière. Fais de chaque enfant un héritier de ton royaume et un témoin de ton amour. Seigneur, guéris aussi nos âmes fatiguées. Trop souvent, nous portons des masques de force alors que nos cœurs crient à l'intérieur. Mais toi, Seigneur, tu vois au-delà des apparences. Alors, touche nos blessures les plus profondes. Là où l'amertume s'est installée, verse ton pardon. Là où la peur a pris racine, plante la confiance. Là où la honte a pris place, répands ton amour inconditionnel. Apprends-nous à te confier nos fardeaux sans les reprendre après la prière. Apprends-nous à reposer nos âmes entre tes mains et à te faire confiance sans condition. Fais grandir en nous une foi stable, une foi mature, une foi solide comme le roc, même lorsque les vents soufflent et que tout semble s'écrouler. Seigneur, restaure notre intimité avec toi. Ramène-nous dans le lieu secret de la prière, là où nos cœurs s'unissent à ton cœur. Redonne-nous la passion de te chercher, la joie de t'adorer, la faim de ta parole. Ranimez en nous la flamme du premier amour, celle qui brûle sans se lasser, celle qui ne se refroidit pas malgré les épreuves. Que notre relation avec toi soit vivante, profonde et constante. Et Seigneur, dans ce monde agité, fais de chacun de nous un instrument de paix. Là où il y a la haine, fais de nous des semeurs d'amour. Là où il y a le doute, fais de nous des porteurs de foi. Là où il y a la peur, fais de nous des voix d'espérance. Que nos paroles soient des sources de vie. Que nos gestes témoignent de ton amour. Et que nos vies reflètent ta gloire partout où nous passons. Ô Dieu Tout-Puissant, bénis les familles de tous ceux qui prient avec foi en ce moment. Protège-les de tout mal visible ou invisible. Couvre-les de ton sang précieux. Entoure-les d'anges puissants et fais d'eux des lumières qui brillent dans leur communauté. Nous croyons, Seigneur, qu'un changement s'opère. Nous croyons qu'un souffle de paix descend maintenant dans les cœurs et dans les maisons. Nous croyons que les chaînes spirituelles tombent, que les blessures se ferment, que la joie revient et que ton esprit agite avec puissance. Dieu d'éternité et de gloire, toi qui tiens le monde dans tes mains, nous venons encore nous prosterner devant toi, reconnaissant que toute bénédiction véritable vient de ton trône. Tu es le Dieu qui pourvoit, celui qui ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Tu es celui qui nourrit les oiseaux du ciel, qui revêt les fleurs des champs, et pourtant, combien plus précieuses sont nos vies à tes yeux. Éternel, nous déposons devant toi nos besoins, nos fardeaux, nos défis financiers, nos projets encore inachevés, nos rêves suspendus. Nous croyons que tu es le Dieu de l'abondance, non de la pénurie. Tu es celui qui donne sans mesure, celui qui multiplie les ressources, celui qui fait pleuvoir la grâce là où il n'y avait que sécheresse. Apprends-nous à dépendre de toi et non de nos propres forces. Apprends-nous à placer nos finances, nos entreprises, nos carrières et nos talents entre tes mains puissantes. Car c'est toi qui donnes le pouvoir de réussir. Bénis le travail de nos mains, Seigneur. Que chaque effort sincère soit couronné de fruits. Là où certains voient la porte fermée, ouvre une issue miraculeuse. Là où le découragement s'installe, insuffle le courage de recommencer.
Que nos vies deviennent des témoignages vivants de ton secours et de ta fidélité. Père, répands aussi la santé divine sur ton peuple. Tu es le Dieu qui guérit, celui qui restaure, celui qui relève. Étends ta main sur chaque personne malade, affaiblie, découragée. Là où les médecins ont dit « c'est impossible », montre que rien n'est impossible pour toi. Restaure les corps fatigués, fortifie les esprits brisés, relève les âmes qui ont perdu espoir. Que la force du Saint-Esprit circule dans chaque fibre, chaque organe, chaque pensée. Que ton souffle de vie repousse toute maladie, toute angoisse, toute oppression. Seigneur, renouvelle aussi notre force spirituelle. Nous vivons dans un monde qui épuise l'âme. Mais toi, tu es notre source intarissable. Et des plus, des dépris, et des prix. Nous vivons dans un monde qui épuise l'âme. Fais couler en nous les rivières d'eau vive promise par ton Fils. Remplis nos cœurs d'une passion nouvelle pour toi. Donne-nous une foi inébranlable, une confiance qui ne tremble pas, une endurance qui ne faiblit pas. Bien-aimés dans le Seigneur, nous arrivons à la fin de cette prière, mais souvenez-vous, la présence de Dieu ne s'arrête jamais. Là où vous êtes, dans votre maison, dans votre chambre, dans votre lieu secret, le Seigneur continue d'agir. Car sa parole déclare « Je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde ». Continuez à marcher dans la paix que Dieu vous donne. Continuez à garder la foi, même au milieu des épreuves. Continuez à chercher la face du Seigneur chaque jour, car ceux qui l'attendent renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se fatiguent point. Ils marchent et ne se lassent point. Je vous encourage, frères et sœurs, à rester fermes dans la prière, constants dans la louange, persévérants dans la foi. Car nous savons qu'au temps fixé, le Seigneur accomplira ses promesses dans vos vies. Ce que vous lui avez confié aujourd'hui dans la prière, il est fidèle pour l'accomplir. Recevez maintenant la bénédiction du Seigneur. Que sa paix vous accompagne dans vos nuits et dans vos jours. Que sa main puissante vous protège et vous élève. Que sa lumière éclaire vos pas et chasse toute obscurité. Que le Saint-Esprit remplisse vos cœurs d'une nouvelle force, d'un nouvel élan, d'une joie profonde que nul ne peut ravir. N'oubliez jamais que vous n'êtes pas seul. L'Éternel des armées marche avec vous et sa grâce est suffisante pour chaque journée. À vous qui m'écoutez, je vous invite à demeurer connecté dans la prière, à partager cette communion avec d'autres, afin que plus d'âmes soient fortifiées et restaurées. Si cette prière a touché votre cœur, gardez-la précieusement, méditez-la encore, et continuez à élever vos voix vers le ciel. Que la gloire, l'honneur et la majesté reviennent au Père, au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et pour l'éternité. Amen. Amen et Amen.